Y le pedimos a toda la bandita de nuevo que nos cooperen hoy para nuestra Virgencita Sonidera esta noche. Coopérenos porque es para una buena causa, para llevar a cabo la peregrinación sonidera de Hidalgo en Misquiahuala. Así es que coopérenos con una monedita que esté a tu alcance aquí enfrente de nuestra Virgen Sonidera. Regálame el aplauso chingón para nuestra Virgencita Sonidera en la cuenta de 3, a la 1, a las 2 y a las 3. Eso, qué bonito, señores, hoy esta noche. Ahora depositar la cajita del dinero ahí en el centro. Apóyanos, señores, es para una buena causa esta noche. Ahí está la cajita, señores, así es que para que guste donar alguna monedita, muchas gracias. Hoy para nuestra Virgen Sonidera. Vamos con la siguiente grabación de la noche para que saques a bailar a tu novia, a tu esposa, a tu amante o a la chica del tercer sexo que vino esta noche. ¡Vamos a bailar! Una cumbia que nace del infierno. ¡Vamos a bailar! ¡Cumbia! La cumbia que nace del infierno. Esta noche para los demás. Venga, se va para el famosísimo beso de Colombia a la mesa. Venga, vamos a la cumbia. La cumbia que nace del infierno. Venga, sabrosa a hacer. Cumbia. Venga, sabroso de hacer. Pequeño de la colonia Zaragoza. Yemaya, papá. Venga, sabroso de hacer. Esa noche está los unidos Bombay. Venga, sabroso de hacer. Toda la gente de la colonia del Tesoro. Venga, sabroso. Venga, sabroso de ser. Yemaya es otra cosa. Miren que chingón de ser. Ahí está peregrino y sus amigas. La cumbia de los despegados. Mira, sabroso. Venga, sabroso, dice. ¿Quién toca, papá? ¿Quién toca? Yemaya. Baila, dice. Esta noche, para sonido Jeremy. Venga, sabroso. La gente de fantasía visual dice el sabor, dice. La gente del sonido la Cumbia, sonido felicidad, dice. Y por supuesto, ¿quién toca, papá? Yemaya es otra cosa. ¡Escúchalo! Esta noche es una gente. La gente de la guitarra. Para el famosísimo Johnny Mix. Venga, la cumbia de los espectros. Esta noche la cumbia. Sabroso. Esta noche para el famosísimo Diablo.
y sus amigas. Venga, se pasó de ser. Si hay micheladas todavía, ahí están los antojitos mexicanos. Las frituras de Doña Lucha. Venga, sabroso. Ahí están para los hamburguesas, venga, sabroso. Mira que sabe. Cumbia. Ay, güey, es el pequeño del sabor. Huevo. Venga, sabroso, esta noche estaremos aturdiendo. A toda la gente que nos acompaña del Montecillo esta noche, la gente de los hijos de sección. Una familia que marca mi corazón, papá. Esta noche para el famosísimo Chocotorro. Venga para el Trini. La cumbia. Cumbia. Una familia que marcha mi corazón, papá. Cumbia. Se va por el pecho. Dice. Cumbia. Hasta ahí sobre la cumbia de los espejos esta noche, señores, seguimos adelante, seguimos avanzando en esta noche súper especial.